Miloš Crnjanski. Bele ruže. O, nemoj doći kad te zovem. Noć mi posljednja ostade divna, lekovita i beskrajna. O, nemoj doći, ostavi mi strasne jade. Slast još jedina mi je tajna. O, gle ruže što se sagle bele od nevinosti ispod one plave jorgovanske magle. Drhte od radosti, a kad ih dodirnem, tako brzo potamne. Kao da se prozor smrzo i raskido cvetove nevesele, ledene